wa ẹ jẹ́ wa agbára yìí. Àmín Jésù. Ní orúkọ Jésù. Àmín Jésù. Ní orúkọ Jésù. Àmín Jésù. Mo ní ní orúkọ Jésù. Àmín Jésù. Tó bá jẹ́ pé kò sórúkọ tá a fún ènìyàn kankan lábẹ́ ayé àtọ̀run tó ju Jésù lọ. Tó bá jẹ́ pé torí májẹ̀mú ló fi wáyé tó pa májẹ̀mú rẹ̀. Ó dìde láti wá pa májẹ̀mú rẹ̀. Tó bá jẹ́ bẹ́ẹ̀ Elédùmarè. Ìwọ tó fi májẹ̀mú pa májẹ̀mú rẹ̀. Májẹ̀mú ibi lórí Yorùbá nation. Mo sọ gẹ́gẹ́ bẹ́ẹ̀ ni àsọtẹ́lẹ̀. Mo wí bẹ́ẹ̀ ni gẹ́gẹ́ ìpè. Bẹ́ẹ̀ ni gẹ́gẹ́ tó fi ìpè rán sí gbogbo àgbáláyé. Gbogbo májẹ̀mú ibi lórí gbogbo ọmọ tí wọ́n lọ́rùn dàtà pé ní Odùduwà. Ní orúkọ Jésù ó yẹ kó parẹ́ dànù. Àmín Jésù. Ìwọ tó fi májẹ̀mú gbé májẹ̀mú dìde pẹ̀lú ìpìlẹ̀ látòrí ìtẹ́ tá a pè ọ́ ní Elédùmarè ọ̀gá ògo. Odù tó márì tá a pè ọ́ ní Ẹlẹ́dàá. Ọba tó ti bẹ káyé tó bẹ. Ọba tó ti bẹ kí ọ̀run tó bẹ. Odù tó márì tá a pè ní Odùduwà. Gbogbo ọ̀run àti ayé gbọ́ ẹni tí ayé àtọ̀run tó ti ọwọ́ rẹ̀ jáde tá a pè ní Elédùmarè. Agogo náà ti dúró lóde ọ̀run. Ìwọ tó fi májẹ̀mú tú májẹ̀mú ṣe. Ó yá lé ní o ẹ̀yin ọ̀run nínú àwọn ọ̀run o. Ẹ̀yin ọ̀run nínú àwọn ọ̀run o. Elédùmarè ọ̀gá ògo.